nano kulungka abu sini je sini kok Tripura oro phai sok lega je sing jor kam khai tongmane sam khai tongman bagai ang asa khayo je sini kok Tripura je ang tagoro saklai tongmane joto nano sini lukurong khanari mana jeng oro tabo kahe sini Sengkrak Mothani aku Dilip Debbarma bini family bini poribar kaisa hospital khlaijak mane thanai maso operation family bini abo success ya ngai tabo kaisa bini kaisa bari pika abo mane sini Sengkrak Motha jotno wansu laika jeng buino simin Chubachu Rwlaikha hingga sini Sengkrak Mothani bising oma hayu toka anggai jeng sini Sengkrak Mothani je bini bihingno jeng oma Chubachu Rwlaikha bagai sini Sengkrak Motha member jotno mili oi kaisa jeng donation khlaileka donation khai orang no jeng oro tini phai bona help khainan bai jeng oro phailega mane sini Sengkrak Mothani Dilip ni bihik jeng orang riwoi bini sori hamtung jeng asa khai je bini bihik hamano tarino tai sini kok no joto lukurong khana bai tung jeng je oro Sengkrak Motha joto no thansa khai kam khlailai mane ai joto no sumai baksa joto no jogri khangkai joto no chanai saisung sama bai sini ya joto no jeng manai khlainai joto no jeng rang ma Chubachu lainai ang saisung chao hima bai ya joto no jeng bono kisa jeng manai lainai angai tai sini Sengkrak Motha ro joto nahar tongbai na joto to phaimia jeng je oro phaijak joto no kaisa oro kam yang mono Debbarma yang Sengkrak angai yang sorot jeng adono jeng mili oro phailega tai joto Sengkrak oro to phaimia saipano sini Sengkrak Motha joto no je Debbarma ni bihigno Chubachu man bagai bongno joto no hambai di horo gai tai sini president PK Debbarma bo phainamo sungo haipano phaimia je sini president ni kok kesar mungkai je sini lukurong no joto no khana gi bai di sini lukurong joto no sisa bai di jeng kaya Sengkrak Motha omai kai engko khlai joto no omai kai Chubachu lainani chesta khlai bedi kai tai sini Sengkrak member borok joto or tongtei nahar tongbaina abo sini upologa jesa ILS hospital bin bihik ofisingo daga corona bagai jeng bisingo base khabmaya an bai jeng or tongde jeng salai ga je bin bihik ofisingo tai